J'ai pris les arbres, l'herbe, là où c'était un peu sec, un peu brûlé, je les ai fait devenir verts, un vert qui renvoie bien l'écho et la lumière, un vert anglais au sud-est de la ville, Marion Park, de façon qu'il ressorte un beau tableau vaguement abstrait, flottante, non pas une tache sombre proche de l'oiseau, ni un insecte écrasé, mais un visage, pour le voir on doit s'appliquer, à peine une ombre portée, sur le point de se retirer. Les formes sont faites en vue d'aller et venir, l'apparition d'un lointain sans air et sans expression, le spectre moitié fixe, aussi plat qu'une feuille, les yeux vides, la bouche cousue. C'est le dernier portrait dans l'herbe, mélancolique, avec son profil vaporeux. Là se trouve le foyer des images, elles se fabriquent au milieu d'un bain chimique. Caché par un buisson, un masque gît au fond d'un parc désert et repeint en vert, un joli théâtre de verdure, mais un fichu trou dans le paysage, une réserve écrasante de possibilités qu'on doit débrouiller pas à pas, chercher midi à 14 heures. L'art des parcs est aussi varié que la poésie. On dessine un massif comme on écrit un sonnet, et le jardinier est aussi un peintre. Des parterres et des fourrés, les courbes et les contre-courbes, des arbres hauts et les plans d'herbes mathématiques, le rythme des couleurs. L'apparition et la disparition des figures font celui-là au sud-est de la ville, d'un vert qui renvoie bien la lumière, très anglais, du bleu de Prusse plus du jaune de chrome. Un coquelicot peut être gris, une feuille noire et les verts ne sont pas toujours de l'herbe. Une grenouille parfois ou un visage blême au beau milieu ou alors caché dans un buisson. Non pas un pendu, les yeux cavés, à Hangingwood, avant Marion Park, mais un masque, la bouche cousue, un corps rigide. Il est ici et il est là, magiquement, un vrai drame plastique qu'il faut démêler. Sur ces murs, un théâtre de verdure, une découverte, de proche en proche, il tient les choses en cercle autour de lui. À chaque pas, un tableau, à chaque pas, un jardin d'ombre. Rien d'attendu, la tâche se trouve là ou ailleurs, ni de mesurer une marque particulière, une impression sans cadre et sans couture, comme un petit spectre flou venu du fond, un tracé obscur pour l'esprit, d'épaisseur variable. Elle contient l'ensemble des styles et des allures, et pour en venir à bout, il faut un détachant puissant, beaucoup d'artifice ou une certaine ruse. Celle de la raison et de l'œil, qui en voit toujours trop ou pas assez, sur la lune par exemple, où elle figure sombre et confus, des mers, des lacs, des forêts, les lieux raboteux, des trous et des bosses, et lorsqu'elle passe en dessous du soleil, elle en produit une si instable de la largeur d'un visage blême, car rien n'est moins immobile. De cette nuit tombe une poussière de taches pâles qui habite entre ce ciel et cette mer, ou bien ce parc à l'est de la ville. Elle voyage autant que les nuages, et la poussière qui les dessine fait des petits tas quand elle se pose, un drôle de paysage vu par un oiseau et par un apprenti limier. C'est un hasard de voir exactement ce qu'on ne se soucie pas de regarder, un oiseau posé, une branche cassée, une pierre qui roule, ou bien ce qu'on regarde de trop près, une scène de genre, un mort sous un arbre par exemple, les yeux au bout des doigts, on voit des mains plongées au fond d'un bain chimique histoire de le faire revenir ici ou là entre deux eaux, verdâtre et vaguement lumineuse, une très petite région du champ visuel, une tache désertée où plus rien ne se montre, aucun visage, aucun tueur dans le décor, la nuit, gris moyen et sans résonance, à tout supprimé. Reste une doublure d'invisible, autour l'ensemble s'étire puis s'organise. Il joue à l'aveugle et sa partie est près de finir, muette et hallucinée. C'est un grand hasard de voir exactement ce qu'ont des visages, vus de face translucides, moitié vivants de profil, sur fond neutre ou au coin d'un parc. Mieux vaut un coup d'œil indirect ou alors fermer les yeux devant un vide qui nous regarde éberlué à travers un nuage de particules. De la chambre noire au demi-jour, il fait le limier, après avoir fait le témoin. Il aurait pu devenir évêque ou bien troupier, mais c'est ce genre qu'il a préféré, voir de quoi il retourne, rentrer dans l'image comme on entre dans le parc, ce louche rapport de ressemblance, poursuivre le cours peu ordinaire des choses, une scène,
devrait nous apprendre que nous n'avons pas vu ce que nous voyons. Cette courte scène, par exemple, où une femme et un homme font mine de s'aimer ou de se déchirer, ou alors de danser au lieu de se transformer en grenouille ou en galet, une petite comédie de mœurs à l'air libre, sous l'œil captif d'un limier en herbe, un art du mouvement, souverain et vide de paroles. De même, ce tableau final, le retour fiévreux des mimes pour jouer une sacrée partie, sans balles, sans raquettes et sans le son. Une doublure invisible qui retourne le lieu tel un gant. Peeping Thomas renvoie l'envers de la balle avant de tourner les talons. L'homme n'est complet que là où il joue. C'est un jour ordinaire au milieu d'un parc entre deux ponts, dans la campagne profonde ou de nulle part. Chaque fois, un flâneur est au spectacle, un théâtre de plein air qui montre une très petite comédie de mœurs, mine de rien, un badinage piquant et silencieux, un homme plus une femme et entre eux, une drôle d'affaire qui modifie l'espace jusqu'à l'horizon. Presque rien, une danse légère, un tête-à-tête fiévreux, une pause contre nature mettent le flâneur en mouvement continu. Un secret à moitié gardé se cache dans le paysage, il dérègle le bon sens et retourne la vue. C'est un hasard de voir exactement ce qu'on regarde. Un huis clos, hanté par l'humeur d'un autre, tapis à quelques pas de là, hors cadre, d'un buisson compact, d'une voiture arrêtée ou sur un tas d'aiguilles. La perspective est une histoire de triangle et de position. Il suit l'affaire assidûment d'ailleurs, il la mène par le bout du nez ou par la pointe de son calibre. Les lieux varient, le paysage se défait à l'envi. Sous l'image, une autre et une autre encore, le temps est fixé et tout se refait forcément. Combien de significations tirées de ces centaines d'herbes, de ces massifs, de ce bitume. Le flâneur, qui n'est pas un limier, va voir de plus près une vraie tête chercheuse, l'œil aussi aigu qu'un rayon dans son bain chimique. Il trouve des oiseaux, des nuages, des marques particulières, une poussière de taches pâles au lieu d'une tête sans visage, un beau masque fait d'après nature à l'ombre d'un arbre, ou peut-être nulle part, une idée devenue fixe, un mode de changement débordant. Revoir la scène, ici ou là, le mort sur le tapis d'herbe, ou entre deux images hors de portée, il se perd à mesure que le temps avance. Revoir le duo de choc, une manigance bien ordonnée, il s'efface derrière un brouillon de faits indécis, et rien ne revient, sinon le jour ordinaire, au milieu d'un parc entre deux ponts, dans la campagne profonde. L'immobilité des aubépines et de l'ombre portée. Du silence aussi, celui des vents. Demandez-leur la cause.